saklap gelgen ışık yok. Gizli ışık var ya. Siz işittiniz mi? Aksaktaşı mı? Saldattan nişe bin biri mi kaldı? Nişe bin biri kaldı? 5000 bin bala, 5000 bin! Altındaki suksa Müslümanıydı. Suksa! İmanın neydi almışa ergayesi billahi bile mürdet gidiyorsun. Mürdet! Sul kaldı bir kaldı! Bir kaldı! Karar kızların kavu durumunda işittik indi. Mine nişi gittirip Sinan'dan bir eybetle kuşallarım şunu söyle. Para yılkış! Para yılkıma çileşken bunlar! Kırmız kırmız! Bir nesle silemek için, indi o şuğumunu getirin de bir nesle silemek. Silemezsen diken silemek, ne yapacaksın? Hatını aldırsın ile. Güste ben karalgan? Yok, bu laygın oğul. İyi olsun tımalak bu mu? Biz barısını da işitip durabız. Biz Halit'ti. Alıp kaytıp gitemiz üzerinde de. Balalarınla da, bunda siz bitersiniz. Yok, ol ayırmayın. Yok. Ayırmasa dağı, bu yaşa yaramayın. Baba sen korkma, biz siz ne oluyoruz? Siz biz ne? Biz ataşı varsa. Yok. Baba. Yok. Biz ataşı varsa bari ezirle. Rahat senin ulan Tanrı'la. Tanış. Мені жерлеген насам, қабірім үстіне таш қойы көз, бейікіне. Неге бейікіне? Әмен түрмеде бір қаққа жетті білен дұстарсыла. Оларда шынды ела бар екен, кішіні жерлегеш таш қоялар. Ауыл мәрхіміз ғымырында көпмі бәқітлі болған, шоу қадар таңға салалар. Бәқіті көбіре болған сайын, ташы да бейгірек болады. Әменім бетінді бақыттым болмады әлі, шуңа көрі әменім ташым. Бектәбіне бұлырға тейіштірейінді. Сіз мені тамғасыз ғына бейіп таш көйегіз. Сіз мені Германиядан шнапс алып қайтын екен. Ниш арықсын, зор шешелісін. Мен әні таңшырап қына ішіп ешермін, бір әркені қонаққа келсем, өзіңі да сыйлармын. Алып қайтам, Тәңірдің, алып қайтам. Ең зор шешәлісін алып қайтам. Шойқан! Құрытым деп әлесің әлі! Біз бұл айдамда түнді дарын ешкесінде отырған кім түнді шақтатала! Мен бір әшіншін газеттіні сақпат қалыр үшін, бір әшіншін кішілерге қызмет қақыт түлер үшін, отелімді сақтан! Әлі, кабинетімді аяшын! Кімді қолтырап отырырға? Біз бейді біраз қына мәне шүшіп дүниелі өзгертеміз дей. Біраз қына сіздің көзлеріңізді ашамыз дей. Бар нәрседен мәғрум боламыз. Жауына шақсы тұрмышта. Махаббатта. Әгер де біз берген мәғлүмәтсізді бақытсыз екен екен, біз көрсеткен дұрыстық білет. Сіз не істерге білмейсіз екен әр? Кілі көкке сүрейден мәне шартлар. Шуғы қатлы керекті сөзлер әттім мен есі. Керекпеген сөзлеріне газетіға бастырмайлар көйді. Әкім де болса дұрысы, сіздерге тиештірмей дейді, сыныңлар өзі қиын ашаса да. Каролин! Каролин! Сен жұр рахмат, тамашашы, шит! Қанағат қалды, рахмат сізге дейсі ол. Ну, тамашашы қанағат болып қалса, ол біздің ішінде бек зор шатлық, сүйініш енді. Кім айтпашы, артист кішіні шул ерте, шул ашата өтінде, ол яқтан біз өзіміз де бек қанағат Аллаға шүкір. Тек міне бір әйбір бар бет, Шайхулла бізге. Не шатыр? Міне, сіз бет енді Хужа ауылының президентіні, Хужа кіші бет. Міне мен бұл артистларға баш болып беруші кіші. Әйдеңіз ашықтан ашық сөйлесулер, ұялып тұра тұрған шақ түгіл. Сіз бізді құры рахмет білетіне сыйлап жіберге жеймейсіздер бет енді. Енді құры рахмет болсын енді. Төлейміз дедім еш енді төлейміз. Ертеңгі ау ақшасын спалға алырсыз. Нәрсе аңламаған болып қыларасыз енді. Ақша емес. Сіз білесіз мысың шушы спектакль үшін берілген ақшаға Қазанға қайтқаш бір котелок бәрәңгіні алып болмай. Оның үшін ашылы тұтты ерге тиіспенесің ол артист халқы. Жоқ, мен жоқ. Өзің көріп тұрасың хәлдеріне бір нәрсе де жоқ, бір нәрсе де жоқ.
Алмайсың бәсең шуна. Мына бу никтан тел мына болана итеп тройын. Кафия! Кафия кызым, чыга әле. Кара сен ул шәйеңне шилек белә куйдың әллә? Завар кызыгына пишсин инде әти, завар кыз. Ассаламу алейкум, абыйлар. Ва алейкум салам. Ассаламу. Anası satkan şil buldu indi şu ağızların dilleri. Çoğun, cımkayken unutmayın de bir resimden verirse. Olan olay, sugünden de ne gibi bir tuttalıp kalsın ya, hikmet değil. Siz bilersizdir indi. Biz bunda sizge kadar bir kub yıllar ilik gelen kişiler. Gelip urnaş kaçta bütün kişimizini koyup, retli tırmış kırıp olmaz mı deyip tırıştık. Ama bir nege de erişe almadık biz. Bir de bile bulmadı biz de. Her kaysımız öz yağına kayırdı. Fakirliktendir indi o şulay. Sen bunun bile ne seyitmek işi bulasınsın ha? Taralışırga kuşasın o kazı. Diye taralışırga bulsan. Taralışırga yaramay. Sanalaysa nersesin? Kiri buralarga, iki koytırga mı? İki koytırga da yaramay. Onda nese kötü? Seferge çıkıp kitir olduğundan yubbar beyege satıp civergen mal mülketleriniz ne? Kire kaytarıp verirlerdi. Ömet etmişsizdir bi. Yazmış bizni barımızı da bine şu şişit yat ilge kitirip taşladı. Kire kaytır yıllar kesilgen indi hazır.